Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat beraktivitas kembali. Salam semangat, salam sehat amang inang ya, jangan lupa untuk tersenyum. Apa pun yang sedang kita hadapi, dalam Tuhan kita tetap semangat. Amang inang, hidup di dalam doa sembari memuji Tuhan, dan mari kita mendengarkan firman sarihon ngolu partondion. Markus 10 ayat 15. Situtu do hatangkon tu hamu, na so manjalo harajaon ni Debata songon dakdanak, ndang saut bongot tusi. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya. Demikian firman Tuhan. Amang inang, singkat, padat, dan jelas. Barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara, singkat, padat, dan jelas apa yang disampaikan oleh firman Tuhan hari ini untuk kita. Barang siapa, siapa pun, ya, termasuk saya, termasuk kita semua, jika tidak seperti anak kecil menyambut kerajaan Allah, kita tidak layak masuk ke dalamnya. Bapak, Ibu, saudara-saudara, sungkun-sungkun, boasa dibaen Jesus tudosan dakdanak? Ya, kita tahu amang inang, anak-anak. Ya, anak-anak itu sungguh luar biasa. Dia masih polos dalam keluguannya, tidak tahu apa-apa. Dia masih putih, dia masih bersih, dia masih belum bisa membedakan mana yang baik dan yang tidak baik. Dia masih bisa diajari, dalam keluguannya dia bertindak tanpa, ya, sedikit pun mungkin, ya, mungkin tidak tahu apa akibat dari tindakan yang dilakukannya. Tetapi itulah dunia anak-anak. Aha na naeng dohononna disi angka amang inang? Naeng do songon i hita manjangkon harajaon ni Debata Jesus Kristus di ngolunta. Dakdanak na mura ajaran i, amang inang, dakdanak na mura dohonon hata i, dakdanak na mura paingoton i, naeng ingkon songon i do hita manjalo hata ni Debata, manjangkon Kristus Jesus di pardalanan ni ngolunta. Asa boha, asa bongot hita tusi. Amang inang, songon dakdanak. Maka marilah kita mau diajari. Maka marilah kita mau diingatkan oleh setiap firman Tuhan, oleh setiap khotbah, setiap ajaran yang bersumber dari firman Tuhan. Supaya kita dilayakkan, supaya kita boleh semakin memahami, semakin mengerti apa yang dikehendaki oleh Tuhan dalam kehidupan kita. Supaya kita semakin mampu membedakan mana yang baik dan yang tidak baik dalam kehidupan kita. Sambutlah kerajaan Allah itu bagaikan seorang anak kecil. Kalaupun dimarahi, dia tetap sayang kepada kita. Kalaupun, ya, kalaupun dia melakukan kesalahan, tetapi dia melakukan kesalahan itu karena ketidaktahuannya, karena masih kepolosannya. Amang inang, Jesus do mandokkon i, songon dakdanak i ma hita manjangkon harajaon ni Tuhan i. Diajari nasida olo, dipodai nasida olo, dipaingot nasida olo. Naeng ma songon i hita di pardalanan ni ngolunta. Satu hari ini amang inang, tetaplah bersukacita, jadilah seperti anak kecil dalam menyambut kerajaan Allah dalam setiap aktivitasmu. Tuhan memberkati. Tadingkon ma Buku Ende nomor 550, ayat 1 dohot ayat 4. Tanganku na metmet hulehon ma tu Debata, Dainang i na loja i, sai urupanku nama i, tanganki di Ho ma i, tanganki di Ho ma i. Rohangku na metmet hulehon ma tu Debata, ingani i, o Tuhanki, pasahat ahu tu surgomi, rohangki rohangki di Ho ma i. Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.